Skema masker ta saleleng adong di dalam gereja. Sesuai dengan anjuran pemerintah, kita pakailah maskernya sesuai dengan ketetapan yang berlaku. Asa jonjong hita asa prosesi pengantin jongjong mahita saluhutna. Tes. Shalom. Horas. Apa kabarnya? Puji Tuhan. Ta paradema rohatta laho bongot mahita tu acara
pa masu-masun pardongan saripion ima Indra Christian Siahaan dohot Santi Nurhayati Borusilaban. Tong pinasa ma tu protokol. Marende Huria Mahita sian bukende nomor 10 ayat 1 rodia ayat 2. Model B. Buku acara ta nomor 20 sia, halaman 20 sia. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia, amin, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, hodo na mga turhon pardongan saripioni, di dahodo dongan namion na marsakap na yung marbagas, jalan na rodo na sida mangido pasu-pasum. Atong say tatak manasida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jalan ramoti manasida marhite-hite pakaholongim. Rejai manasida marhite-hite todi porbadia. Asa mamuka jalan marujung di bagasan dame pardongan saripion nasidai. Tangihon matang yang namion alaniasi dot holong ni roham. Amin. Silakan duduk kembali. Majaha Mahita sian pesalmen 112 martua do halak na daulat roha. Marsika sor kita majahasa. Martua mabawa nama kabiari Jahoba. Nalomoro hasitutu dia kapatikna. Hamoraon marlobi-lobi di bagasan jabuna, jalahot do hati goran nei ro di saleling-leling na. Mardo harmabawa na asiroha dot pasalihosa, tarodol sama akahatana di paruhuman. Dang tagamon mabiar ibana binahin ibarita hinamago, nalom dorohana marhaposan tu Jahoba. Manaburi ibana mangalehot tuakan na pogos,
Hot do hati goran nei ro di saliling-lilingna, di bul mata dukna sugut di bagasan hamuliaon. Martua do na tumangihon hata ni debata, jalan nau pepsa. Amin. Marende huria mahita sian bupende nomor 466 ayat 2 dapat ayat 6. Asini rohama di hamudot dame, nasian Tuhan debata ama, dosian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna inanami amanami na hinaholongan di bagasan guarni debata. Hata ni debata nasahat tuhita ima di buku Filipi bidu 2 ayat 2 los omma gabe ojahan tu hamuna na dua na bongot tu parumah tanggaon. Filipi 2 ayat 2 songonon ma didok hatana. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Gohi hamuma halalas nirohakon, sadama parohok kamu, sadama haulungamuna, saroha, sapikiran ma hamu. Ima sahatna. Hurian itu hatta, adong sada padohani hata bijak, ima taringot tu cincin pernikahan. Didok masongonon. Cincin pernikahan itu hanyalah sebuah simbol saja tentang kebahagiaan. Yang sesungguhnya kebahagiaan itu adalah di dalam bahtera rumah tangga itu sendiri. Jadi somana dohita mamikiri casing manang penampilan luar daripada ahaduna rumikot tapetupa di tonga-tonga ni ngolutta. Apalagi di acara songonon. Songo dia do tahe anon pesta
Bahado tahe rodo udah ngatai kan ido. Bahado tahe acara mardalan dok denggan. Bahado tahe si panganoni unang sampai basi dok lanasingi. Suang songoni taringot tu cincin. Ikon adong do cincin. Teda ngahot tau maripe berumah tangga. Melodang adong cincin di tangan jari-jari kon. Non dianggap hal kau lajang dope menang gadis. Masih sekitar putaran itulah pada umumnya kita memikirkan. Tapi apakah demikian untuk saudara yang hadir pada saat ini? Khususnya untuk mempelai laki-laki dan perempuan. Sasitong na lau patu pahon asa batra rumah tanggai merdalan hubar tulomo ni rohani debata ikon marujado di hata ni debata saliling nililingna sampai selama-lamanya. Lani bagasan hata ni debata na mangaleo tuhita di bagasa tikion imana parjolo di dokma sedama parohok kamu sedama halungamuna saroha sapikiran mahamu. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Sehati sepikir sangat diodolhon Rasul Paulus tuhuria nadong di Palipi. Asa nasida di bagasan hasadaun sehati sepikir. Allah dihuriai mengalami ancaman perselisihan, perpecahan di persauran nasida satu sama lain. Sehingga dangadong be terida nasida ima sada parhon nasida. Alani Apostel Paulus manogihon huriai asa sadama parhon nasidai sehati sepikir. Tanpa mencari keuntungan, kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Bahasa didok ibana songoni Allah memang pada umumna aka jolmai condong mengatur orang lain daripada dirinya bisa diatur. Madok si dohonon tudonganna murado alai madok tu dirina dang mampu ibana. Alam merasa ngahebat dang perlu beau sejaron. Alani bohado hita lopatu pahoni di bagasan ngolutta terutama hamuna na dua memasuki rumah tangga nebaru. Ima pangalaho serep marohama hamuna. Songon Kristus Yesus. Ibana tuhatai sungguh memiliki kedudukan yang sangat istimewa. Alai dan dipakai ibana keistimewani di tonga-tongani natorop. Mar panguludu ibana di amanah. Di dogma di Matius 26 ayat 30 dalam bahasa Indonesia. Ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin biarlah cawan ini lalu daripadaku,
Tetapi janganlah seperti yang ku kehendaki, melainkan seperti yang engkau kehendaki. Yesus mampu menyembuhkan orang sakit. Mangalion si panganon tu 5.000 halak mengajari ibana. Marjamita ibana. Alai dak pola di hatari daun ibana. Hajagonna. Haboyonna. Justru ibana mamelehon dirina. Ima pola mate ibana terpejal di hau pinor silangi. Untuk apa itu semua dilakukannya? Untuk menyelamatkan saudara dan saya. Untuk menyelamatkan semua manusia yang dikasihinya. Jadi salib bukan hanya lambang kasih dan pengampunan, tetapi justru merupakan lambang pemberian diri. Suatu bentuk pemberian diri yang tidak memperhitungkan harga diri. Ido tedina hita dohot ibana. Melo dihita jolma, manang maradopon amata dot inakta jojok do hita tong mengasahon harga diri. Ido narumikot daripada pakokopon, daripada pengorbanan, daripada mangalehon rohatta ngelutta mengurupi nasida. Bisakah kita semua seperti itu? Seperti yang dilakukan Yesus kepada kita manusia, mamelehon diri. Memberi hidup untuk orang lain. Memberi hidup untuk orang yang kita kasihi. Apakah itu suami kita? Apakah itu istri kita? Apakah itu orang tua kita, mertua, saudara-saudara, dan teman-teman kita? Sebagaimana juga saya mengutip Rogers dalam bukunya A Way of Being yang mempertegas teorinya client-centered therapy. Dia mengatakan demikian, bahwa empati merupakan kualitas yang sangat penting dalam menghadapi klien. Empati adalah seseorang yang mampu mendengarkan orang lain, mendengarkan pasangan hidupnya dengan tidak boleh menyalahkan, dengan tidak boleh menyudutkan, tetapi berusaha mendengarkan hal-hal yang dirasakan oleh si klien tersebut atau orang yang sedang menderita, orang yang sedang bergumul, sehingga seorang pendamping atau penolong dapat merefleksikan kembali pada orang yang didampinginya. Hamuna kadongan atar maol doon alai rikok do taparwahon. Rikot do taulahon. Molo kana murah-murai. Yesipe boy do. Alai hita dituntut songon nadidok si Rogeron memiliki empati, yakni manangihon. Ya. Masalah di tonga-tongani ngelutta. ICP na bermasalah. Itu bisa terjadi muncul dari istri yang memiliki pergumulan yang berat sebagai seorang istri. Itu juga bisa terjadi dari suami yang memiliki pergumulan yang berat. Tiada satupun dari kita yang tidak memiliki persoalan hidup. Boydo taridak kesingna happy bana. Tapi jelas rumusnya tidak ada satupun manusia yang kuat, yang tegar,
Tidak ada satupun manusia yang tidak punya masalah dalam hidupnya. Sehebat apapun dia. Baik itu Inang Santi sebagai guru sekolah minggu. Itu bukan menjadi jaminan. Tetapi justru itu adalah menjadi bekalmu untuk bisa berempati. Kalau sudah bisa berempati terhadap anak-anak, apalagi lah terhadap suamimu, adalah dirimu itu sendiri. Dia muna kadongan nahinahulongan, kita diperhadapkan pada zaman sekarang ini. Zaman teknologi yang canggih. Yang membuat manusia menjadi condong pada tingkat egois yang sangat tinggi. Tidak peduli dengan sesamanya. Semua serba instan, cepat, praktis. Kondisi ini sudah menyusupi kehidupan keluarga Kristen. Apabila kita tidak menyadarinya, maka kita akan menghadapi yang disebut degradasi, hapursiaun, penurunan, krisis iman, dan krisman. Krisman dan dimaksud guar alai krisis iman. Krisis hapursiaun, krishol, krisis holong, krisis hapursiaun, krisman, krisis holong, krishol, dohot krisis pengharapan, krispeng, krisis pengharapan. Nah toluan perlu do kita mencermati, perlu do kita mewaspadai, asa unang menyusup di tonga-tonga ni ngolutta. Contoh, bisa jadi ala pengaruh nih teknologi sonari. Sudah do maniup HP. Di Indra adong do 3 HP. Ada berapa HP-mu amang? 1 saja. Betul? Iya. Santi, ada berapa HP-mu? 1 saja. Ya. Saya kira ada 2 yang spesial. Tidak, ya. 1, tapi banyak fungsinya. Jadikanlah itu sebagai alat komunikasi yang mempererat kasih mesra. Bukan jadikanlah itu menjadi sumber malapetakamu. Karena kalau itu disalahgunakan, akan bisa menghancurkan rumah tangga itu sendiri. Di mana kau Pak? Aku lagi di kantor, katanya si Indra. Benarnya jam berapa ini? Kau belum pulang kau? Ya biasalah banyak kerjaku ini. Rupanya si Indra enggak di kantor sebenarnya. Dia ada bersama dengan teman-temannya. Allah bisa karena biasa. Kalau biasa membohongi akan terbiasa terus sampai mati. Bagaimana perasaan si istri sudah dibohongi sekian tahun lamanya. Sampai sudah punya anak pun masih juga berbohong karena hidupnya tidak lepas dari berbohong. Demikian juga bisa ditanyakan Indra kepada Santi melalui HP. Sebaliknya sama halnya. Karena enggak bisa hanya disoroti kelemahan dari suami. Kelemahan dari istri pun banyak. Apalagi Inang Santi ini cantik. Ya. Di mana-mana pasti orang meliriknya. Biarpun sudah punya suami, biarpun sudah punya anak, itu enggak menjadi jaminan. Kembali kepada firman Tuhan. Bahwa saroha mahamu sapikiran. Na peduahon, satu hati, satu jiwa, dan satu tujuan.
Kata satu ini dalam hal ini menunjukkan pada kebersamaan, keseimbangan, kesetaraan, kesatuan dalam kasih jiwa dan tujuan. Semua ini bisa terwujud apabila kita semua memiliki satu dasar yang kuat, yaitu saling mengasihi di dalam Kristus Yesus. Yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Anda berdua dari latar belakang yang berbeda. Marganya saja sudah berbeda. Ya. Pendidikannya pun sudah berbeda. Tingkat sosial, ekonomi keluarga pun berbeda. Tetapi hari ini perbedaan itu akan dipersatukan dengan ikatan janji seumur hidupmu bersama-sama. Oleh karena itu, ingatlah kasih Kristus yang tercurahkan bagi kalian berdua selama-lamanya. Jadi tidak ada alasan tidak mampu mempertahankan rumah tangga itu. Dan ingatlah ketika ada masalah dalam rumah tangga kalian berdua, ingatlah ketika kalian meminta berkat dari Tuhan di gerejanya. Ketika itu masih kuat, tidak akan bisa menggoyahkan rumah tangga saudara berdua. Alani hamuna kadongan naina holongan, tapuji matuhatta, hita sudena, laho mangulahon, lomo ni rohani debata. Amin, martangi yang mahita. Molia tema diho ale Tuhan. Nunga marsaringar be hatam di tonga-tonga nami. Gohi mahalas ni rohan nami Tuhan. Asa di bagasak kohami mangulahon lomoni roham. Ditikan hubuk kami to depanmu. Ima anak dot borum na mangido pasu-pasu pardongan saripion. Sadariot Tuhan, Indra Kristian Siaan Dot Santi Nurhayati Borusilaban, Romahu Pasu-pasu Manasida Marhite Naposomon, Lehomato di Porbadia mengajari nasida mangulahon natama di tonga-tongani rumah tangga nasida. Masih haulonga manasida asa holong nasyakui ale Tuhan, boy gabe ojahan di rumah tangga nasida. Nang songoni menguduti acara pamasu-masuonon, ima ulaon paradaton di habataon di tonga-tongani huriamon di tonga-tongani inganan na di tunjuk nasida. Tuhan hasuhuton ni paranak do parboru pasada maroha nasida manguluiho asa mian ma nasida di bagasakko asa tupa sude pestai lau marmuliaho di tonga-tongani pestai jala marras ni rohama sude na dohot berpartisipasi manupahi dohot akka undangan ali Tuhan. Saat di homa pangidon namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom Kak Santi dan Bang Indra. Kami perwakilan dari Paduan Suara Remaja dan Sekolah Minggu akan mempersembahkan pujian Kau Bagian yang Terindah. Semoga lagu ini dapat menjadi berkat buat abang dan kakak ya. Shalom.
Hamu ale aka na pinarhamaul ni debata. Di tahi rohamuna donuaing neng marbagas. Aledang tama halak Kristen marbagas songon sipele begu. Atong tangiok kamu majolo hata ni debata. Taringo turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen. Dung ditopa debata jolmai didok ibana ma dang denggan sasada bawai pujung. Hubain ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bain akupna. Akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina iaso alani na marmainan na palakupos sado pangalakup do nang namabuat na sirangi. Atong na pinadomo ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonod do didok debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamuma pardihutamu nabe songon Kristus na makaholongi huriai jalan na mangaleon dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon maroha hamu mandongani nasida sangap baik kamu nasida songon dongan panean di hanguluan nasora sudah dungi songonod do didok hatani debata tuaka boru-boru dioloi aka porpua mabawa nabe songon pangoloi na di Tuhani. Ay bawaido ulu ni pardi hutana songon Kristus ulu ni huriai. Ikon botor, porman, toman, mardongan halabohon, dot hademahon ni tod di parangi ni boru-borui. Imana arga di jolo ni debata, dohot di jolo ni jolma. Atong songon akana marparangeon hatan di bata mahamu. Sumulukon paras ni rohaon, dohot habasaron, dohot haserepo ni roha mahamu. Masih paunenean mahamu, dohot masih asiasian. Saluhut, riting ni roha, muruk, rimas, panogahion dot pangsahon ni, doma siak kamu. Alay digijang ni salut na masih haulonga mahamu. Aido rahut-rahut ni nasun denggan. Dungi dame nasian debata. Ima mangarajai di bagasan rohamuna. Jala salhut na binain muna marhite-hite hata manang pambahenan. Toktong may marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna. Atong nunga dibege hamu hata ni debata. Taringotu ruhut ni pardongan saripioni. Na manukun maaun waing jumolo diho ale pangoli si Indra Christian Siaan SE MM olodoho makajongjokon di jolo ni debata na boto saluhut dot di jolo ni akadongan na pungu di son na dipanggil rohamdo si Santi Nurhayati Borusilaban SST na ni ritmon gabedonganmu saripe olo doho makaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom huhut mar parangehon parange nabadia rapdot ibana na olo doho mangajuaju dohot hagaleon na tungsura humurang parangena jala naso tupa paulahommu manang tadi komu ibana paima disirang hamatean hamu sugut molo nang sadaro ham mangului salut nei dokma olo moliate namanukun maaudot diho ale inang si Santi Nurhayati Borusilaban SST ni ririt ni si Indra Christian Siaan SE MM on bain dongan na saripe. Naulo doho makajongjokon di jolo ni debata na boto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu di son na dipangidor hamdo si Indra Christian Siaan SE MM on gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibana siya nasa roham dot marpangalaho nature maradopon ibana dot marparangehon parange nabadia baboa halak krisek ko jalan nasotupa mahilolok ko
manang tadi komu ibana, paima disirang hamatiak kamu sugut, molo nang sedaro ham mangului salut nei dokma olo. Atong masih lehonon tangan siamun mah hamu pabuah hot ni padan muna. Na poso ni debata doau, na mambuan hatana Tuhamu. Marhiti-hiti guar debata ama, anak doton di porbadia doau madok, na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Idopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasorhon ma damena tuton di munabe. Amin. Puji Tuhan, acara pemberkatan berjalan dengan baik. Kepada kalian berdua, Indra dan Santi, tadi firman Tuhan yang sampaikan Inang Pendeta, ucapkanlah itu di dalam perjalanan hidupmu. Dan jadi setiap perjalanan kehidupan pasti ada gelombang. Gelombang itu untuk supaya apa? Supaya kita lebih dekat kepada Tuhan. Biar bisa kalian nanti menjalaninya. Gereja kita HKBP Keramat Jati, dari kami seluruh majelis memberikan resep kepada kalian. Resepnya apa? Di sini. Bacalah, hayati dan lakukan. Karena disinilah engkau menemukan jalan kehidupan yang baik. Itulah pesan kami sama kalian berdua. Berbahagia, dan begitu juga nanti acara kalian berjalan dengan baik. Tuhan memberkati kalian. Amin.
debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selion-lion na denggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami ma siya nanilihon mi tuhami plenami tuho, sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selendon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok mulyate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Rahmahita martangiang di tangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma rajaanmu, saya saat malamoni roham di Banua Tongon, songonan di Banua Gijang. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohan debata ama, dot parsauran ni tondi porbadia ma, mandongani hamu saluhutna. Pesan mama. Salom, horas madihita saluhutna. Ia mata raja inata soripada. Tamado hita mandak mulate ala naksipul pamasumasuni yang nakota. Marhidei sian hami hasuhuton para anak. Tuhamu parjolo inang pendeta no persangapi hami. Sian uduk jolo set miroha do hami pasahatan mulate roha nami inang tuhamuna. Ala nunga diulah kamu pamas-masuon anak nami dohon parmain nami. Marhidei sian kami hasuhuton para anak mandak mulate tuhamuna. Isaluhutna na pangulahon muna tarlumubi jamita na mangulu songni naktangyang siyang giyak maitutu di sapon amatan na martua di bata tu anak nami gabe keluarga silas ni roha may di tonga-tonga nami na dubla pihak kami na marhula marboro jala si buat tua mana sida di tonga-tonga nami mula tenak sa rin ayo pasat tami tuhamuna sa dilihat Tuhan ma ti hamuna gugudo bisuk di napa di muturiat to mula ti ma di hamuna lasong ni do nang di hamuna amang perhala do nami sa luhut na mahamuna padokok kami di nadohot tamuna mangulah proses ini pamasumusin ni anak dohot parumain nami mula ti ma amang pasat tami tu hamuna sayang giat ma sedani roha di huriat taon jala dilihat Tuhan ma di hamuna pasu-pasu gugudo bisuk tarlumu bihai pason. Begitu juga pada song leader, kami mengucapkan terima kasih. Semoga semakin oke ya untuk mempersatukan gereja kita ini, dan juga untuk songoni manang tu organis nami teh, mulai tema amang di keturut serta muna di namangiringi acara tadi sedarion. Langsung di donang di apa itu tadi kor napa apa? Sekolah minggu walaupun virtual kami mengucapkan terima kasih semoga semakin diberkati Tuhan. Jadi lasongoni manang dihita saluhutna amang taraja inatang suri pada nak songoni hamu inang pendeta songoni nang pangulani hurian nami
dung sidok kita siyan bagas on di pamasumasunon siyan kami hasuto paranak mangudurhon asa rapak udur mahita amang tu inganan laku para di hami ima di Gorga 2 gedung BPU Rumah Gorga Mangapu 22 Jalan H Kamat nomor 10 RT Tulu RW Tulu Pondok Bambu Duren Sawit Jakarta Timur asa di sima hita amang mangalang idah mangan idah nalas dohot minum eks tiu jala huhut pasahaton adat dohot majalo di ulauta ima di parsoho ni anak kon nami asa pos marohan nami asa rapak udur mahita amang tinang jalinai mulate masyak kami hasuhuton nang di lain kelanjutan ni acara saya tuhat tama nama dongan hita sampai siya na memulai sahat tu na mengunjungi siya kami hasuto paranak malate godang hupasa tami horas madita. Tes sebelum dilanjutkan karena jam 9 ada yang kedua pesta pernikahan di gereja ini. Jadi mohon supaya singkat-singkat dan juga nanti kalau mau masih jalangan di gedung sajalah karena supaya kita menghargai tamu kita yang kedua. Terima kasih untuk perhatiannya. Baik, selanjutnya Tu Suhut Parboru. Setay ma diamu ama nami ina nami. Parjulo ba tabasahat mulati gudang tomat tarebata alading gaddo pamasumasuhon i anak do buru ni huriay ima buru nami nang songoni nang hela nami di bagasa tikyon. Sok songoni ma dihamu ama nami ina nami padita parhalado ni huriat tapala di tonga-tonga ni huriaon song-songoni nang di sude na marulaon apala di bagasa tikyon songoni nang guru sekolah minggu tung maddo muli ati gudang duhami amang ala ding gaddo di patupa tapatupa di patupa mo apala di bagasa tikyon ima pamasumasuon ni anak do buru ni huriay ima buru nami suang-songoni nakela nami di bagasa tikyon suang-songoni ma di hamu raja ni amang buru nami margasiahan so lang uduranda sok songoni di lang dihita na bardonga tubor sa jungjunga silaban buru bere iba bere sok songoni nang di hamu raja ni hula-hula nami tulang nami abala di bagasa tikyon nang di hamu amat taraja inat tasuribada salu na mahita naro abala di bagas coron itu bagat tuata naro mga dopi pamasumasuon ni anak do buru ni huriay apala di bagasa tikyon hupasa tayo ma siya suhut paranak maulate gudang di harorota apala di bagasa tikyon di burju do lago munay siya tuhat tama balos ni jalom muna dung sidungan non at acara ta di bagasa tikyon laus udur do pahita tu inganan naong di parade ni amang raja ni amang buru nami ima di gedung Gorga 2 Duren Sawit ima napatupahon adat lagok na pinatupan yung punta si jolo-jolo tubo sa ituhat tama ima na mga ton idan na las song-songoni minum ay si tiyo-tiyo song-songoni madjalo do napasaton nung sadira mo tituhat tama hita sa na songoni ma pasaton namin pala di baga salinay mula tigurang ma akaamang inak ko pasat tami pala di baga sa tikyon boti ma siya kami tuhat tama na wadongan ita oras ma Latema Marende Mahita. Sai di batu
bawah sudah menanti. Jadi sekali lagi dengan tidak mengurangi hormat kami supaya berganti karena sudah ada peringatan kepada saya. Sudahlah, di sana saja kita akan lebih meriah ya. Supaya masuk yang baru. Tolong dulu si tua dibantu saya untuk mengatur ini semuanya. Terima kasih. Jadi di keluarga mohon maaf Marsia tusak kita dia kadong atta keluarga teh amang ate setengah rohamu alana naung